إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan hadis qudsi, Rasul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala dir: "O mo bann serviter, o mo bann serviter, si pran depi premie parmi zot ziska dernie, ki li swa parmi bann dimoun oubien bann djinn, zot amenn tou dibien ki ena. Vedir zot fer tou bonn aksion ki ena." Allah subhanahu wa ta'ala dir: "Ma zada fi mulki shay'a." Sa pa ti pou ogmant nanye dan sa ki mo ena. Tou dimoun ki vinn lor later, tou dimoun ki lor later, tou sa ki pou vinn lor later, zot tou 24/7 fer zis bonn aksion. Zis bonn aksion. Pa gagn letan fer pese. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, sa pa pou ogmant nanye dan sa ki mo ena. Zis pou nou al konpran, kan nou pe fer enn bonn aksion, nou pe fer sa pou noumem sa. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Zot pe bien fer, zot fer pou zotmem, vedir pou noumem sa. Personn pa profite avek sa. De la, ser frer, parmi bann kiksoz ki nou bizin konsian, se kan nou finn konpran ki tou kiksoz ki nou ena, inn vinn depi Allah, pa ezite, pa doute ki si ou donn sa dan semin Allah, ou pou perdi. Pa neseser donn tou. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, enn fwa dan Madina, li ti koni parmi bann ki ena boukou kas. Li fer enn biznes. Li pran tam depi Madina, li avoy Irak. Nou, nou koni, kan pe koz tam, nou pe koz Madina, sa aster sa. Lepok avan, tou bann peninsil arab, zot ti koni pou zot tam, e sirtou Irak. Letan so karavann rant dan Irak, dan Bagdad, apre konbien tan, bann la kontan trouv Abdurrahman, parski li enn gran biznesmenn, donk so lartik pa pou fos. Letan dimande ki li ena amene, bann dir ena amenn tam. Zot tou soke, dir kouma li kapav fer enn travay koumsa. Li deza dan biznes, li kone pli bon tam kapav gagn dan Bagdad, me li avoy tam isi mem. Bann dir pran, gard dan kwin. Vremem gard li dan kwin. Pa'nn travay ditou avek li. Allah subhanahu wa ta'ala fer enn malad lizie vinn dan sa landrwa la, ki li ekrir so gerizon kan manz sa tam la. Allah subhanahu wa ta'ala fer enn malad lizie vinn dan sa plas la. So gerizon kan manz sa tam la. Al konpran konbien sa tam la vande e kantite pou vande aster. Alepok, biznes ti dir koumsa, vedir ou pa retourn avek kas. Ou pran lot lartik, ou desann aster. Ou pran lartik, ou monte, ou pa retourn avek kas, ou pran lot lartik, ou desann. Bann dimoun ki'nn avoye, bann la aste kiksoz pou vinn vann Madina aster. Apre, kan bann la pe retourne, lor dezer, fini trouve enn karavann pe vini, bann la dir pou Abdurrahman sa. Li get sa. Ena vinn ar li, dir li koumsa, "O Abdurrahman, konbien to done, mo pran tou ar twa." E lot non. Enn vinn ar li, dir, "Mo donn twa de fwa." Li dir, "Non." Li dir, "Mo donn twa trwa fwa." Vedir, kantite to ena la, parski alepok, vedir, avan li rant Madina, ou fini aste tou, lerla ou vini, ou vande oumem. Vedir, kan kikenn inporte, ou pran kontener la net ar li. E la ou aster ou al distribie, personn pa pou ena sa lartik la. Enn kikenn vinn ar li, dir li kouma sink fwa mo pran sa ar twa. Li dir li non. Li res cool. Bann la dir li, be kifer? Li dir, mo konn enn kikenn, mo donn li sa la, li donn mwa 10 fwa li. Bann la dir, kisannla? Li dir, Allah. Ser frer, li repran tou, li donn dan sime Allah. Enn biznes ki dan le debi nou trouv pe al perdi. Me selman alafin, so lintansion sete kwa li? Donn dan sime Allah. Allah ouver so sime. Li repran sa gro la, li redonn, donn dan sime Allah. Kifer? Parski alaryer li kone, li enn dimoun li deza posede. Li pa pou perdi. Lor ki pwin nou pe vini, kan enn personn li resi rekonet, azordi kouma li'nn arive, kot li'nn arive, se par faver Allah, servi sa dan lobeisans Allah. Servi li dan lobeisans Allah. Rekonesans anver Allah ki faver li'nn fer lor nou, se an servan sa ki li'nn donn nou dan so lobeisans. On dire ou bizin santi ou agase, ou bizin santi ou koupab. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn lakaz. Mazinn alepok nou ti sis frer, wit frer, nou ti pe res lokater. Bizin pas divan lakaz propriyeter pou ale. Enn fason parle, li konn tou sa ki nou pe fer, kiler nou rantre, kiler nou sorti. Azordi nou tou ena enn lakaz. Ou pa fer namaz dan sa lakaz la? Ou pa lir Koran dan sa lakaz la? Me ki nou pe fer? Alepok, kan enn fami vinn kot nou, li ena loto, nou atann avan li ale, kan li dir nou, sa pou al fer enn letour la. Gran zafer la. Sa pou al fer enn letour. Azordi, mo gagn problem ar vwazin lakoz zot tou kot mo ena loto. Sa loto la, to pa kapav servi, to vinn masjid. Sa loto la, to pa kapav fer li dan sime Allah pou enn moman. Me ki nou pe fer, frer? Konbien lexanp kouma nou kapav gagne ki dan lepase, nou pa'nn gagne? Me alhamdulillah, avek lavi, Allah inn donn nou, Allah inn donn nou, konbien kiksoz nou kapav posede azordi? Sa ki drol ladan, pa zis nou pa resi servi li pou lobeisans, me nou servi li pou dezobeir Allah. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koze, kan li pe koz lor bann bonn aksion, alafin li dir, si to pa resi fer bonn aksion, omwin pa fer move la. Omwin pa fer move la. Si mo trouve tou sa ki Allah inn donn mwa, mwa pe kapav servi li dan so lobeisans, omwin pa servi li pou dezobeir li. Sa osi mo pa kapav. E deziem kiksoz, ser frer, parmi bann kiksoz ki fer nou, apre avwar ki nou rekonet Allah so faver lor nou, nou le vinn enn serviter ki rekonesan, ki remersie li. Kone enn fwa enn dimoun pe fer tawaf, dan lepok Omar radiyallahu anhu, Omar radiyallahu anhu tann li dir, "Allahumma ij'alni minal qalil." O Allah, fer mwa vinn parmi bann ki tigit. O Allah, fer mwa vinn parmi bann ki tigit. Omar radiyallahu anhu tann li, e letan li fini fer so tawaf, Omar apros li, dir li koumsa, "Ki to'nn demann Allah?" Dir, "Mo'nn demann Allah, fer mwa vinn parmi bann tigit." Dir li, "Be kifer?" Li get Omar, li dir li, "Allah dir nou, 'Qalilan min ibadiya shakur.' Tigit parmi mo bann serviter ki remersie mwa." Li dir, "Mo demann Allah, fer mwa vinn parmi sa tigit la." Allah dir nou, "Tigit parmi mo bann serviter ki remersie mwa." Li dir, "Sa ki mo pe demann Allah." Mem li tigit, me selman mo kone sa ki mo pe demann Allah, li ena gran valer kot Allah. Deziem kiksoz, ser frer, apar bann obligasion ki ena lor nou dan din Islam, nou sink namaz, nou zakat, nou roza, apar bann obligasion, amenn bann anplis. Amenn li. Bann sunnat dan namaz, enn roza, de roza anplis dan enn mwa. Dan bann lezot mwa, ena 30. Ena 29 zour. Zis de zour lor larzan, zis de, zis de. Pa mem boukou. On dirait pa fer ou trouv enn lot mwa Ramzan. Dan ou zakat, ou tire omwin apar vandredi la. Rod enn lezot zour, tir ankor enn tigit, tir ankor enn tigit. Kifer, kifer? Enn de bann fason ki enn dimoun montre li rekonesan, se ki ot ibadat ki Allah finn met obligatwar lor li, li amenn ankor. Li amenn ankor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dormi kot so madam Aisha radiyallahu anha. Li leve omilie lanwit, li leve. So madam dir li, "Ya Rasulallah, ou pe al fer namaz?" Kone kan pe dir so madam la, so pli zenn madam la. So pli zenn madam. E madam la dir li, "Ou pe al fer namaz?" Kone li vire get so madam ki dir li. E so madam dir li, "Ya Rasulallah, ou al fer namaz, kan tandis ki Allah inn fini pardonn ou lepase, lefitir, vedir pese pa pou vinn lor kont ou. E malgre sa, ou leve dan aswar, ou al fer namaz." Get ki privilez Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn. Vedir pese pa pou vinn lor so kont li. Malgre sa, li pe leve dan aswar, kot ki madam li ti ete la? Madam pli zenn la. E li vire, li get so madam, li dir li, "Afala akuna abdan shakura?" Les sa resonn dan nou latet. Fer nou leker resi konpran ki Leprofet inn dir. "Afala akuna abdan shakura?" Mo pa vinn enn serviter rekonesan? Sa ki Allah inn fer pou mwa la, la. Letan linn donn mwa sa privilez ki mwa, pese pena lor mo kont la, mo pa remersie li pou sa? So rekonesans, se kwa? Li aksepte kit so madam, li debout dan lanwit, ziska so lipie anfle. Pa faraz, hein? Pa Fajar, Zohar, Asar, Magrib, Esha sa. Apar sa, li debout koumsa, frer. Avek ki lintansion li debout la? Antan ki enn profet? Avek ki lintansion? Li ena pou fer dua pou dimann dounia? Avek ki lintansion? Zis pou sa ki Allah inn donn mwa dan lavi. Mo anvi et rekonesan. Mo debout dan aswar. Se enn de bann mwayin ki nou leker vinn rekonesan, frer. Vedir la, par exanp, dan Ramadan, pou fer tarawi, nou pe fer. Gramatin, sehri, kan nou pe leve, nou pe refer ankor de rakat, kat rakat. Me omwin de rakat ladan, fer li ek sa lintansion la. Wallah, mo pe fer sa de rakat la, zis pou et rekonesan pou tou sa ki to'nn fer lor mwa. De rakat, frer. Fer li vinn enn labitid dan nou kanmem, pa toulezour. Me omwin nou kone nou ena enn bonn aksion, nou kapav dir, "Wallah, mo'nn esey fer sa pou et rekonesan anver twa." Si nou rekonesan pou Allah atraver bann ibada, et sir Allah subhanahu wa ta'ala pa pou diminie okenn faver lor nou, e ni nou pou diminie ibadat. Parski nou kone se ibadat ki pou vinn enn de bann mwayin pou nou remersie Allah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.